Centro Poblado Pantihueco. En concurso de danzas, Jiura Jawkiris. En celebraciones del Año Nuevo Andino, Machaq Mara Ilave 2025. Estas danzas son expresiones culturales vibrantes que reflejan la historia y cosmovisión de la región. Likisinakata lurt'ata ukanakakiwa utjäna. Ukanakawa imtasiñataki jiwasa suma ukanxa imt'añapänawa. Ukatwa likisinakata lurt'atäna kustalanakasa. Qhipatxa. Los Andes, La Paz, Bolivia. En concurso de danzas, Lakitas de Marka Sukakani. En celebraciones del Año Nuevo Andino, Machaq Mara Ilave 2025.